Bueno, pues aquí el compa Chema va a calar el Demon. Vamos a ver qué le parece al viejo, ¿eh? Vámonos, viejo. Vamos, Véngase, pues. Súbase. Aquí lo voy a calar, viejones, a ver si le gusta el carrito. Nomás abróchense bien los cinturones. Ok, lo vamos a poner Póngale que se le meta el demonio ahí, entero. en lo más fuerte. Según ahí son 1025 caballos. Cabo. Cuando usted le pone aquí en drop, el aire no sale caliente. Sale caliente aquí. Ahorita, Ahorita se va a ir para el motor. Todo se va para el motor. cuando ya le va a pisar. Sí, ajá. ¿Qué le parece, compa Chema, el carrito, eh? Puta perro. A ver si hacemos trato, para que lo echen en una carnita asada. Estaría bien. Imagínese el ganador. 6,000 números a $2. 6,000. Imagínese el ganador, viejo. No, se va a rayar a la chingada. Se siente la suspensión diferente. Ay, ya, ver. Qué perro se oye el güey. Dice bien perro, hijo. Ay, cabrón. Ahí tengo un aguacate ahí. Si se colea, aunque vaya por Sí, recio. sí, no, está bien fuerte el güey. Puta madre. ¿Cómo la ves, mi Vamos raza? como a 50 y se colió. Está perro, mano, está perro, güey. Un Demon, no es porque me la dé de que, ay, que no. Sí está perro el carro, la neta. Se siente huevudo de madre, viejo. Sí se siente ¿cómo se dice? Lo que pagué, sí lo vale, ¿verdad? sí lo vale, la neta. Sí, el Hellcat, viejo, el Hellcat se siente fuertecillo. Ahora este, No, se siente perro. Ni pa' qué. ¿y para qué? ¿Cómo la ve, viejo? Bien perro, güey, viejo. Dale un pisón. No, aquí en la escuela, espérame. Oh, ok. Vamos a quitar la escuela. Me llegan a parar y hasta Tijuas. Hasta Tijuas, cabrón. Mal portado. Valiendo verga, viejo. ¿Eh? Dale. Perra madre. ¿Qué tal? Está perro, güey. ¿Sí siente el poder como más o menos como el Tesla o no? Al arrancón van ya más fuerte aquel, ¿verdad? Aquel se siente que te hace así más rápido. Sí, sí. Pero este se siente la adrenalina bien perra, viejo. ¿Ah? Sí, a huevo. Aquí está una cárcel, mira. ¿Es una cárcel? ¿Dónde? Órale. ¿Es una pinta esta o una cárcel nomás? Pues es una chiquita, pues no sé cómo. No, sí está chingón, viejo. Sí, jala bien el carrito. La verga, el virus. ¡Ah, la verga! Pero baja el virus porque el aire como se va para el motor, ahí está saliendo caliente, mire. Cuando lo pones en drag, nomás se va el aire para allá. Yo acá me venía a calar el Bebezuki. Para acá atrás. Sí, porque aquí hay calles libres, pues. Dale. Oye, se colea, viejo. Es que no se agarran las llantas. Es que ya están pelonas, ya están gastadonas. Está nueva, ¿cómo van a estar gastadas, viejo? No, esas llantas no sirven, viejo. Después de una carrera ya no sirven. Ya no se agarran igual. Para que, si tú vas a jugar carreras, tienes que comprarles llantas nuevas siempre. Porque 1, 2, 3 carreras y ya. Ya no se agarran igual. Así está el show, me raza. Acá andamos, miren, calando el carrito. Pero se siente la remangón macizo, güey. ¿Cómo la ves? Está perro. Está perro, ¿verdad? Está divertido. Está divertido, sí. Estima Riverside, güey. Yo creo que ya ni saben ni por dónde anda, viejo. Vamos a los fines, viejo.
Ahí está el carrito, viejo.